umfundisi uNgqokoma. Ngibulise bonke otata, bonke omama, lonke ulutsha, lonke Sunday school. Ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Seketshile kutata, tata uJikjela. Ukuba ndungu asiphe. Wasemanfre. Cela sivuleni bangcwele kwincwadi kaLuka uchapter 23. Sofunda nje phaya ku verse 46. Luke 23 verse 26. 46. Jesus called out with a loud voice. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu. Jesus called out with a loud voice. Wadanduluka ngelizwi elikhulu uYesu. Father, into your hands I commit myself, my spirit. Father, into your hands I commit my spirit. What? Bawa ndiunikela ezandleni zakho umoya wami. Bawa ndiunikela ezandleni zakho umoya wami. Hallelujah. Uma simfunda uverse 44 if I'm not mistaken. Phela uverse 44 uyaveza ukuthi kwaye kwamnyama from 6 o'clock up to 9 o'clock before akudanduluka uYesu, before akhale uYesu. Hallelujah. Aqaleka ukuba mnyama kwelizwi lesixhenxe, kube kwamnyama kwelizwi lesine. Uthi phama kafunda phakathi sisimakhunji phakathi chapter 27 kuvese ezingenhla kuqale kwamnyama nakhona from 6 up to 9. Senje ukuthi lento kumnyama iyaveza iBhayibheli ukuthi before akhale uYesu Kristu akakhali nje kodwa ukhala kwakuba mnyama. Hallelujah. Hallelujah. Lento ayithatha ukuthi ngolasuku bababili o6 basebusuku. No, ichaza ukuthi before akhale uYesu kuqale kube mnyama. Hallelujah. Akhale uYesu kusakhanya. Kulama kusakhanya uyathetha nje ukuthi hayi baqolele Thixo kusakhanya ke ngoko. Uyayalela usakhanya ke ngoko. Usenenqaba kusakhanya ke ngoko. Hallelujah. Makusakhanya uYesu uyathetha nje uYesu athi kusakhanya ngoko athi ke ngoko uYesu Kristu makudithaniswe umama nonyana ngego wakhe kusakhanya ke ngoko. Uyayisatha uYesu ukuthi woman here is your son. Lapha kufuthi wakhe nyana nakunye kusakhanya ke ngoko. Uyayalela uYesu. Hallelujah. Ngoba sefikela kulizwe lesine uYesu akasayaleli ke ngoku. Sekavuka uhlungu uYesu, sekavuka uhlitheka uYesu, sekavuka ushiya nguThixo uYesu because uYesu ngoku kuqala kwamnyama before akhale athi Eloi. Akakhali kusakhanya. Thina sifuna umnyama thina. Sifuna ukuhlala sekukhanyeni. Uma ndifaka iCV ndibizwe ngoku. Uma ndiyabhala ndipase kahle ngoku. Uma ndifuna imoto ndiyithole ngoku. Sifuna ukukhanya thina. Ngoku uYesu wethu ukukhanya. Siyakhohlwa ukuthi lo Yesu umnye ukohamba emnyameni naye wakhala kuthi. Hallelujah. When bafika bomnyama kude kubani ukuthi athathe istand asazi ukuthi ungubani. Hallelujah. uYesu Kristu understand the purpose ukuthi yena ongunyana kaThixo. That is why ayekele zaqhubeka zonke izihlandlo. That is why ekwazi ukupromise ibhata ngoba kufikela kusiqonda ukuthi ndingunyana kaThixo. I keep my promise. Alfana mabhata. Hallelujah. You can't commit yourself if uzazi ukuthi who are you in God. Kuthi ke wathi usiqonda ukuthi ungubani kuThixo. Ukwazi ukuba committed kuThixo. Xa uthi5 yakhe u5 ube lapho wena ngo5 to 5 because uyasiqonda ukuthi ndiunikele kuThixo ubomi bami. Hallelujah. Kodwa if usiqonda ukuthi